Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík januwari 2019, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National Newsottu hóboror surki. Gelde raitor thaimor mazé Mongdur uttore Nokpurar mazé gór diyan zolai di félaiyé Rohingyar. UN General Secretary Mister Antonio Guterresor hás nomainda Miss Kristina Bogina foóñiccé Arkanot. Zulum bordac gorí nofarí Indiattu wafes giyé dé Bangladecór kemot Rohingya ókkol híinoré dusra zagat nizaibar kucíc. Duniyait musolman ókkolor dhoóñr tonzim OIC Rohingyar mamalaroré miting goríbou aiyédde macór 10 taríkot. Arkanot asé dé Mogor hátiyaror dhái Arkan Army ALA re Bormar hókumot loi giyói dé háilla Polowat soillé lorai. Hóboror tofsil. Gelde raitor 12 bazdé tunor mazé Mongdur uttore Nokpurar mazé oin dórai diyé Rohingyar gór diyanot. Zeçé Rohingya ókkol Nokpurar mazé kessú asé hítaraye hoi nofaré. Ar ziín oin dórai di zolai di félaiyé gór íin óilde Cófi bin Nur Alom, arekkan óilde Robiya Hatunor. Gór diniyan zolai di baade honikka oin niyai nofaré, durottu zetará dekké hítara sirif sai faijjé dé. Ar ehón foijjonto gór hone zolai diyé yián honikka hoi nofaré. Hókumotor torfóttu Nokpura garatottú oinor dipartmentor kanun mutabek ehón foijjonto tahkik gorér hoiyaré hóbor niyalaiyé. Yá baade men wojá Arkanor mamalaré tahkik goríbolla UN Security Councilottu hás nomainda Miss Kristina giyói dé háilla Aikkafot foóñiccé. Zendila yar age sófor goijjé dé héçe Mongdut zaiyaré sail, ehóno Mongdu aibár agottú rasta bolok gorí raikké buliyaré kessú Rohingyar ektivist ókkole hoór, zendila Bormar hókumotor estail ar hítarar furafuri toiyari héndila táke dé tolla. UN or General Secretary Mister Antonio Guterresor hás nomainda Miss Kristina Bogina giyói dé háilla Bormat foóñsi baade Aikkafot sófor goijjé. Foila cúrur mazé Miss Kristina Bogina loi foijjonto sózoinna nomaindar dhái ibá Arkanot asé dé Mogor hókumotor parti ANP r nomainda ókkol loi dola óiye. Yá baade Mogor koumi dhaiyór dhái dhoóñr ókkol loi dola óiye. Ar tarár loi solla mocwara goijjé. Miss Kristina Boginar sófor ibá sirif ehónor hálot saibólla ar muúntu zaiyaré UN Security Councilor mazé óibo dé boithókor mazé report dibolla. Yar age sófor goijjíl dé híba loi ehónor sóforor bútore hondila mamala ókkol óiye, híya baade Bormar hókumote ziín ziín ehón duniyar muúntu Arkanor mamala hál gorór hoódde iínor hálotoré saibóu, ar ehón ehón soledde mamala ókkol, ar ehón ehón soledde hálot ókkol sai baade UN Security Councilot boyan dibar asé dé yiáno hóbor mutabek zana giyé. 2012 lóti mozlum ói giyói dé Rohingya ókkol ziín ze zikká faikká sáhara loi dé éçe Indiyar mazé hodún Rohingya ókkol aijja bout bosór lóti sáhara loiyaré táikke, hítarar dukkór zindigi ek fúçiyo fúraiyé dé nái, híya baade yó ehón Indiyar hókumote zobordosti zulum gorí Bormar hókumotoré gosái didde yíanoré dhoraiyaré Indiyat asé dé Rohingya ókkol dorbodor ói ze zikká fare híkka zargói, héndila Bangladecót bicí Rohingya ókkol loi asé dé kemor mazé hodún foóñiccé. Ziín cúndor gorí sóiyi salamot foóñsi faijjé hítara kemor mazé ehón asé. Yá baade rastat adde ar fulicor Indiyar de Bangladecór bodhar mazé hodún fásiyaré ekul adde ekule yó zai nofaré dé héndila hálotot asé. Yá baade zetará Bangladecót foóñiccé hítara Bangladecór Rohingya kemp, Tennis kempor mazé asé. Ehón hítararé híyantu zobordosti yar age lóti hodún kemp bañdí raikké dé Sammar kulot, kemp iínor mazé honó Rohingya ókkol nuaiccíl, háli kemp iín bañdíyaré raikké. Kiyólla zaga híyan bicí hóraf, 24 gónta gúndagardi, dhahéñtor eleka, híya baade dhoóñr dhoóñr januar ókkol ziíne insánoré hótom goré héndila januar ókkol dhoró bicí asé dé híyanolla, ziín Sammar kulot kemp bañdé héçe honó manúic ókkol notáikkil. Ehón ziín Indiyattu aiccé hítararé héçe zobordosti nizargói dé híyanolla tará bicí perecanot asé buliyaré tamam Rohingya ókkoloré zanaiyé dé. Ar hítararé ehón Bangladecór kemor mazé armi, ref ítara saik gorí tuwat asé. Ar zetararé muúntu faiyé hítararé hédduror mazé garí bóri lizargói. Ar kessú Rohingya ókkol ehón foijjonto dái daiyaré táikke, ziyanolla Rohingya ókkoloré musibotottú basa loibar honó torika zodi Rohingyattú tákedde óile hítararé modot goríbolla tará tamam Rohingya ókkoloré modotor aros goijjé dé. 57án musolmanor dec loiyaré boinné dé dhoóñr uggúa Islami tonzim zibá Islamic Cooperation OIC, OIC torfóttu yar age Bangladecór mazé dhoóñr uggúa salana jalsa óil, jalsa híbar mazé ehón duk fadde duniyait sobse beggúnottu aró dhoóñr Ruáingga ókkol, Ruáingga ókkolor mosala hál goríbolla bóli zedún musolman dec ókkol mitin íbar mazé házir óil beggúnor torfóttu uggúa kanun banai OIC r zimmadari loiyaré Ruáinggar mamala hál goríbolla rasta tuaibóu hoóille híbaré ehón amolot ainné dé yían zana giyé. Foila cúrut ad hoc hoóiyaré komiti bañdíbou dé híba aiyédde macór 10 taríkor mazé OIC r dhoóñr dhoóñr uzir ókkol loiyaré Ruáinggar mamalaré zimmadari loiyaré komiti íba amolot aníyaré Ruáinggar mustokbelot hamot aibólla OIC r foila kodom de yíano daházar. Yá baade zodi musolman dec ókkole beggúlune miliyaré Ruáingga musolman ókkoloré basaibólla saádde óile óit fare Allaye usíla banai diye bóliyaré kessú Ruáinggar ekthibis ókkole duar sáñte hoór. Aijja boóut din lóti soledde Arkanor mazé Mogor hátiyaror dhái Arkan Armi AA loiyaré Bormar hókumot loi larái. Ehón giyói de háillaiyó Poluwar mazé Bormar hókumotor militeri loi AA loiyaré larái soli baade militerir torfóttu dhoóñr dhoóñr tinnán fararé toba gorí felaiyé bóliyaré hóbor mutabek zana giyé. Yá baade ehón Arkanor mazé hár zagar mazé óin zolodde thaimor mazé fura Bormar cántire óin zolai doiya Thor 969 or bani Thor Uratu giyói de háilla Aikkafot foóñiccé. Yar age gelde 4 taríkot Bústongor uore saide hókumotor BGB r gáñthi sairgán AA ye toba goijjé dé híinor modotor perecanir bák boiya hísafe giyói de háilla Aikkafor mazé Thor Uratu foóñiccé. Ar foóñsibar fúañti fúañti candar istikbal goijjé hókumotor dhoóñr dhoóñr fulic ókkole. Yá baade zibá Arkanor fulicor zimmadar Tiling asé, híyagguar hátor mazé 35 lak thiañ, ziín yar age fulic toba ói giyé goi, hítarar namot gosái diyé, óit fare bálai rasta loi zaiyaré muntu óit fare dhoóñr arekkán moksod banai dibar toiyari loi giyé bóliyaré kessú ekthibis ókkole hoódde asé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.